Madam, misie, bonswar. Donk, ou'nn fek konn li, Moris, li sou kou enn avi for pli toransiel. Ena plis ki 100 milimet lapli ki'nn tonbe dan sertenn rezion sa dernie 24 er la, ek NEO ki'nn pas an alert 3 depi gramatin, ek vi bann dernie evennman, bann otorite inn deklans protokol lapli toransiel, seki vedir ki demin pa pou ena travay dan sekter piblik. Sekter prive, li, li apele a pran bann dispozision neseser, pa pou ena transpor piblik egalman lor nou larout ek metro osi pa pou roule. Nou ekout zisteman vis Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal, Dokter Anwar Husnoo. Premie Minis finn prezid enn reynion dirzans set apremidi konsernan lagros pli atraver lepei, e sirtou dan lesid de lil, ki finn bien afekte par bann linondasion. Plizier rezion finn anrezistre plis ki 100 milimet lapli. E a 4h30 PM set apremidi, lasitiasion meteo de Vacoas finn emet enn avertisman de pli toransiel. Meteo pe prevwar ki letan pou deteryore plis ankor dan le prosenn 24 a 36 er-d-tan. Ena enn for risk ki gagn linondasion dan lezot parti Moris, sirtou dan bann landrwa vilnerab. Lasitiasion la pou provok debordman bann larivier e bann kourdo, e sa kapav afekte bann lakaz osi. Swit a lavi de pli toransiel, nou pe deklans le protokol de gros avers pou le sekter piblik. Sa vedir ki tou bann fonksioner pou bizin res lakaz, exsepte bann ki travay dan bann servis lesansiel. Business Mauritius pou osi emet bann direktiv pou sekter prive, baze lor protokol pou sekter prive. Konsernan transpor, okenn transpor piblik, ni bis, ni metro, pa pou roule demin. NEOC finn aktive o nivo 3 pou swiv lasitiasion e pran tou bann mezir ki neseser pou lasekirite de lapopilasion. Finn ena boukou akimilasion delo partou depi gramatin ek prinsipalman dan lesid lil. Bann ponpie Mauritius Fire and Rescue Service inn fer plizier intervansion azordi depi yer swar. Adrien Valère, Shezad Gouron ek Jean-Noël Doumane inn al get zot travay lor terin. Depi gramatin, Hotline 115 bann ponpie finn sibmerze ar lapel, plis ki enn santenn dimoun finn demann led. Pou akimilasion delo, plizier rezion, don Nouvelle France, La Brasserie, Cité Atlee, Midlands ou ankor Rose Belle ek Chemin Grenier. Akimilasion delo ou ankor debleman bann larout, bann ponpie finn lor ki-viv pou asir sekirite bann sitwayin. Lematin, boner, lekip inn al tir set zanfan dan lekol. E la, nou bann lekip pe ponpe, nou ena bann lekip ki pe sipervize, pe gete, e kot ena pli boukou delo, e nou ena enn vintenn de lekip ready pou intervinn, e kouma mo dir, 16 li dan larezion de sid. Kot mo pe dibout la, ti ena 4 pie delo, e depi yer swar, nou finn met enn lekip an permanans, e zot, kouma ou trouve, pena delo la. 16 lekip bann 11 stasion finn intervenir prinsipalman dan lesid. Sertin bann abitan finn rasire kan zot finn trouv bann ponpie arive. 3 er dimatin ki lapli ti koumans tonbe e bann la ti prezan, zot koumans travay. E mo fek koze ek mo madam, mo pe dir li, mo fatige dan bann la zot plas, sa kantite letan zot dan delo, zot pe mouye la. Satisfe avek travay ki zot pe fer, li bien bon. Kouma ponpie inn vini pou trouve dan bann plas ki, kouma dir, bizin tir delo, li pou tire. Kan zot finn ariv lor sit, bann ponpie finn fer enn eta de lie. Mauritius Fire Rescue Service finn asire ki li pou prezan e ki li ankouraz lapopilasion itiliz so Hotline 115 si neseser. Ek azordi dan Lasanble Nasional, the Non-Citizens Property Restrictions Amendment Bill la finn prezante ek li'nn vote san amannman. Diran so prezantasion, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn soulign bann amannman ki viz a anpes bann etranze pou aste bann bien imobilie san otorizasion bann otorite lokal an pasan par bann fondasion. Ek apre lintervansion Premie Minis lor sa proze de lwa la, bann lezot parlmanter inn pran par a bann deba. Aster la, nou al Lenn kot sitiasion COVID-19 pe kontigne ogmante dan Lenn, 352 000 kontamine dan enn sel lazourne ek enn rekor nasional de 2812 mor. Bann premie kargezon materyel depi bann pei oksidantal inn rantre azordi. Donk zordi, 100 vantilater ek 95 konsantrater oksizenn inn anvwaye par Lond ek dan bann eta Karnatak ek Maharashtra, lockdown pe kontigne. Nou get enn kout ki letan pou fer aswar ek dime matin. Sitiasion zeneral, enn avertisman pli toransiel li an viger a Moris. Bann kondision atmosferik pe res tre imid ek instab dan nou rezion. Bann previzion pou bann prosenn 24 er, ena bann niaz aktif asosie a zonn instabilite ki pe kontigne inflians letan lor lil. Ena bann fort lapli intermitan ki pe kontigne abat lor parti sid ek enn parti Plato Santral. Ena bann fort avers ki pe provok deza bann akimilasion delo ek bann kri dan sa bann rezion lil la. Donk sa bann fort lapli la pou persiste dime ek li pou vinn inpe repann dan lil, pou ena bann akimilasion delo ek bann kri dan bann lezot landrwa. Ek demin, soley pou leve ver 6h25. Azordi, realizasion ti signe Kanen Chetty. Pas enn tre bonn sware lor nou bann senn.